El año del caballo. Sí. Vamos cabalgando hacia la unión perfecta a toda prueba, en todo momento. Siempre victorioso. Y a toda velocidad. Mi amigo, tenemos que volver a recorrer el Tren Mala. Mira, las notas, cuidado. Estoy de la Cancillería China. ¿Dónde aprendiste español? En China. Universidad. Habla muy bien. Gracias, gracias. Muy buena traducción. Una belleza, vale. ¿Ah? Regalo de inicio de año, año nuevo. Qué belleza, vale. Un regalo de China. Año nuevo, porcelana nueva. Año nuevo, vida nueva. No, no seas chismoso, vale. ¿Sabes qué puse yo ahí? No. Guárdalo, guárdalo. Este es secreto. Secreto. A nuestro presidente Xi Jinping, nuestro cariño y admiración. Espero verte pronto. Gracias. Sí. Gracias, presidente. Gracias por su Feliz año. Muy bien, seguro. Revolucionarios en los jóvenes. Somos Siempre. jóvenes. Siempre te recuerdo. Ok, hasta luego. Bueno, gracias. También muy joven. ¿Ah? Gracias. Muy buena traductora. Gracias. Muchas gracias. Muy bien. Muy joven. El año del caballo. Sí. Vamos cabalgando hacia la unión perfecta a toda prueba, en todo momento. Siempre victorioso. Y a toda velocidad. Mi amigo, tenemos que volver a recorrer el Tren Mala. Mira, las notas, cuidado. Estoy de la Cancillería China. ¿Dónde aprendiste español? En China. Universidad. Habla muy bien. Gracias. Muy buena traducción. Una belleza, vale. ¿Ah? Regalo de inicio de año, año nuevo. Qué belleza, vale. Un regalo de China. Año nuevo, porcelana nueva. Año nuevo, vida nueva. No seas chismoso, vale. ¿Sabes qué puse yo ahí? No. Guárdalo. Este es secreto. Secreto. A nuestro presidente Xi Jinping, nuestro cariño y admiración. Espero verte pronto. Gracias. Sí. Gracias, presidente. Gracias por su Feliz año. Muy bien, seguro. Revolucionarios en los jóvenes. Somos Siempre. jóvenes. Siempre te recuerdo. Ok, hasta luego. Bueno, gracias. También muy joven. ¿Ah? Gracias. Muy buena traductora. Gracias. Muchas gracias. Muy bien. Muy joven. If you like this video, then like, share, and subscribe to Mirror Now.